Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-wen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n ssebt, 14 cutamber 2024. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, xas akka mbeḥbeḥ ciṭuḥ, iwet-aɣ ubeḥri, werɛad d-yewwiḍ d asemmaḍ, yefka-yaɣ tiyita. Nuɣal-d bac ad nawi yid-wen yiwet tḥawact isallen icudden essentiellement ɣef urar n JSK, ma yella deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, i yellin tiwwura-ines melmi kan, i juillet iɛeddan, neɣ ad tuɣal ɣer unnar umenzu n novembre. Ass-akini yeqwa lehḍra ɣef wayakini, yeqwa lehḍra i tɣamsa, akken yeqwa lehḍra diɣenni i les réseaux. Ayɣer, ayɣer? Surtout mbeɛd imi la Ligue de football professionnel tdomicilié la JSK i temliliyin timezwura tilɣuɣa ara d-yilin gar-as akked Lmuludya n Lezzayer, gar-as akked l'Olympique Bexlu, akked temlilit contre CC Constantine, tdomicilié-tent deg unnar umenzu n novembre, akka d-yettbin dakini, muqlet dakini, JSK MCA, ass umenzu n tuber, ad turar ɣef 6 tmeddit di Tizi Wezzu, 1er novembre 1954. Wakini c'est un match en retard ar yili, c'est la première journée. D ayef i tt-id-tsedda dihina la LFP. Umbeɛd tsedda-d tarbaɛt n la JSK ad testeqbel l'Olympique Bexbu ass n lǧemɛa 27 septembre, dima ɣef 6 tmeddit, di Tizi Wezzu, deg unnar umenzu n novembre, akka t-id-twalam dihina souligné en rouge. Umbeɛd, bien sûr, la JSK ad terzu ɣer le PAC dihina Lezzayer, meɛna ur d-nnan ara anda ara urarent. Sebḥanek Allah, yeɛni, amek JSK nnan-t-id dihin ur t-id-nnan ara, mazal ur s-id-ufan ara annar i Lparadu anda ara turar. Mais timlilit tis rebɛa, anda ad d-terzu CSC ar dakini, ɣer Tizi Wezzu, muqlet amek i t-id-tura la Ligue de football professionnel, tura-t-id, ad d-yili ass n ssebt 12 tuber 2024, ɣef 6 tmeddit, deg unnar umenzu n novembre. Donc, deg unnar umenzu n novembre, la LFP tprogramit akkagi. Akken kan d-yeffeɣ lexbar-akini, partajin-t i les réseaux, nekni nella gar imezwura i d-yewwin asali-agi mi t-nwala di la LFP, nenna-d, voilà, la LFP texdem la programmation, la JSK ad turar deg unnar umenzu n novembre, u nniɣ-awen-t-id, ur ẓriɣ ma tecfam, nniɣ-awen-t-id, nniɣ-awen ad d-ibin anda ara turar la JSK par rapport ɣer la programmation, la LFP, d nettat ara d-yinin anda ara uraren, en fonction n wayen tesɛa, ama d dossier d'engagement, ama d la domiciliation wi tt-iṭelben, anda tt-ṭelben, amek diɣenni, la LFP tesɛa les règles-ines, ilaq ad tent-respecti akken. Donc, d ayen i d-yeḍran iḍelli, ɛawdeɣ-awen-t-id, nniɣ-awen-id ad nerjut, niqal nniɣ-awen-id ad nerjut arma le 18. Le 18 i d-teffeɣ généralement la programmation, 2 jours neɣ 3 jours uqbel timlilit, ssufuɣ-d la LFP la programmation-ines. Taggara atan teɛjel deg wass wis 14 cutamber, tessufeɣ-d la programmation akini, tenna-d belli ad urarent, ad turar la JSK, elle va recevoir deg unnar umenzu n novembre. D acu kan, juste après, imi d-yeffeɣ akkit, nniɣ-awen yekker akkit herwel akini di les réseaux, la JSK tessufeɣ-d yiwen un communiqué neɣ une sorte de post sur la page Facebook-ines i tettwalim akka ar deffir-i, anda i d-tura tenna-d la JSK ad turar deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Affirmatif, akka i t-id-tura. Tenna-d mbeɛd imi nwala d acu i d-yeffɣen la programmation, les deux premiers matchs du championnat, opposant la Jeunesse Sportive de Kabylie Oumsia et l'Olympique Boukhbou. Lḥaqiqa mačči ḥaca tikini, ula d CSC. Donc, prévu au 1er novembre 54, la JSK par le biais de son président, donc Mass Ould Ali Lhadi, et il a réagi et a pris les mesures nécessaires en adressant un courrier officiel à la Ligue professionnelle de football demandant la domiciliation de tous les matchs de la JSK au stade Houcine Aït Ahmed, inauguré le 10 juillet par le président de la République, Monsieur Abdelmadjid Tebboune. Est-ce que tura ma yella yeccetka akkagi Weld Ɛli Lhadi u yeṭleb la domiciliation ad d-tili deg unnar umenzu, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, tefra taluft? Ur tefra ara, axaṭer nniɣ-awen-t-id acḥal ayakini, u hedreɣ-t-id, wwiɣ-awen-t-id akini, nniɣ-awen la question n wurar la JSK deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed dépend de l'infrastructure wa ad tt-ijjirin. Est-ce que la JSK ad tt-ijjirin? Est-ce que ad ssekren takebbanit tajdidt ara tt-isselḥun, neɣ ad tt-yeṭṭef l'office-nni yesselḥayen le stade 1er novembre, nutni ay ikemmlen ad ṭṭfen aya? Est-ce que c'est la DJS? Mais sur le plan légal, ça pose problème. Axaṭer ça pose un problème sur la sécurité, la sécurité des joueurs, la sécurité des dirigeants, la sécurité du public. Tikini akkit sɛant lmizan. Le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, melmi kan i ifuk lebni-ines. Akken melmi ifuk lebni-ines, ilaq temtem amer uzzlen les responsables ad azzlen, ad créen la société ara t-ijjirin. Parce que la JSK bac ad tjiri, nniɣ-awen-t-id, ur tezmir ara ddula ad as-tefk l'infrastructure anda tinvesti des milliards pour une SSPA anda mazal deg-s des particuliers, comme des actionnaires. Donc, c'est contradictoire, même la gestion, question de gestion, yeḍru-d wayakini. Donc, tura tezmer, ɛla kulli ḥal, la SSPA, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, icba-d Rebbi d Weld Ɛli Lhadi, yenna-yak normalement, il y a le régime de la concession. Meḥsub ad tconcéder bac ad tesselḥu, mais la concession tettkellif, u diɣenni, imi ara tkellef, diɣenni ilaq ad d-terra. Est-ce que tezmer la JSK, en tant que SSPA, ad trentabiliser stade am wihina? Icba-d Rebbi ad yaɛer, sachant amek la JSK ar wanda tessaweḍ en matière de gestion, les dettes yeḍran, et cetera, et cetera. Ur umineɣ ara ddewla ad teqbel ad telḥu akkagi. Donc, c'est des questions objectives. C'est pas nekkini mada biya ad turar, de toute façon, ad turar dihin la JSK. Ad turar deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, d ass-a neɣ d azekka neɣ d wayeḍ. Ad turar, axaṭer yettwaxdem i wayakini. De toute façon, tesɛa la priorité ɣur-s, xas mačči d nettat ara t-ijjirin, xas mačči d nettat ara yesɛun une concession fell-as. Mais ça reste, c'est une infrastructure importante à caractère national, tezmer même l'équipe nationale ad tdomicilier les matchs-ines dihina. Donc, dinna qqel d ayen nniḍen. Tura, ayen yeɛnan la domiciliation neɣ tazzla-yakini ilaq rapidement, et cetera, et cetera, takini diɣenni diri-tt. Aɛejjal-akini, ilaq ad turar dihina, ilaq rapidement, aya ceyyeɛ-d wihin, créer une société à la va-vite, et cetera, diri-tt. Ayɣer? Axaṭer, imi ara d-créer une société à la va-vite, ça veut dire les recrutements de personnel ara yesselḥun l'infrastructure-ina, ad recruter n'importe qui. Yezmer lḥal yili piston deg-s, yezmer lḥal, au lieu ad d-awin un encadrement lɛali, ad ǧǧen balak ad teqqim, ad tɛeḍḍel cwiya la JSK, ur tetturar ara deg-s, Mais mi ara tebnu une société, ad d-yili un recrutement d'un personnel qualifié ara ibedden ar l'infrastructure am tihina, anda ixeddamen ara d-recrutin, les cadres ara d-recrutin, ad bedden akkit ar leḥwayeǧ-nni, mačči ad ruḥen à la va-vite, umbeɛd zemren ad sxeṣren akkit les équipements yesɛa déjà unnar-akini, axaṭer peut-être c'est un personnel ur yettwahegga ara i leḥwayeǧ am tikini. Voilà. Donc la précipitation akini diri-tt. Il vaut mieux, i lfayda n la JSK, i lfayda le stade-ina, on se précipite pas. Ilaq anef-as ad ǧǧut aman ad lḥun akken ilaq. Ad lḥun akken ilaq, wa d-créer une société, la société-nni ad d-tawi des gens compétents, s leɛqel, ara yesselḥun annar-ina, wa ara t-rentabilisin, et cetera. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, ass-akini deg uɣmis Horizon, yewwi-d umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yewwet ttsellimeɣ, yewwi-d une sorte de dossier, une sorte de dossier ɣef temsalt-akini, anda yesteqsa le DGS, yewwi-d diɣenni yesteqsa Weld Ɛli Lhadi, yesteqsa-ten ɣef unnar-akini Ḥusin Ayt Ḥmed, amek ara yettwajiri ar zdat. Donc voilà d acu ara i d-yewwi, ma tebɣam ad nuɣal ar l'essentiel n wayen i d-yewwi Racid Ḥamutan dans trois articles i d-yexdem. Yewwi-d ɣef kra n tlufa anda nehḍer-d, ula d nekkni nehḍer-d fell-asen, nenna-d belli annar Ḥusin Ayt Ḥmed, mačči la JSK ara t-ijirin, même à long terme, ur umineɣ ara la JSK comme SSPA ad t-tjiri. Je pense que c'est un organisme akken xedmen i 5 juillet, akken i xedmen i unnar n, amek i s-qqaren, Nelson Mandela, ula d win n Muludya n Lezzayer diɣen. Ur t-fkan ara kan i Muludya, sselḥut, tella une société, certainement tella une société ara t-yesselḥun. D acu, Lmuludya neɣ CRB neɣ tin i domiciliyen i ḥedd les stades am wikini, sɛant la priorité ad urarent deg-s, ad entraînent deg-s, ad steqblen surtout les compétitions internationales. Donc voilà le plus important. Donc ass-akini, justement, deg uɣmis n Horizon, yewwi-d Horizon, yewwi-d Racid Ḥamutan, yewwi-d, yenna-d Stade Ḥusin Ayt Ḥmed, un épique, donc normalement, enfin, maɛlic, un établissement public industriel et commercial. Wagi d l'EPIC pour gérer l'infrastructure. C'est un EPIC ara t-ijirin, c'est pas n'importe qui. Voilà amek i d-yewwi le premier article, yessefhem-d belli d takebbanit ad tt-id-créer ddula, ad tesselḥu annar-akini. Umbeɛd acu ara tesselḥu? Ad tesselḥu l'infrastructure, l'accueil des matchs, la gestion des matchs, le public, la billetterie, et cetera. Plus, en plus de ça, bien sûr, mačči ḥaca la JSK, tezmer même d'autres équipes ad d-ruḥent, ad xedment des matchs internationaux, neɣ zemrent ad d-ruḥent ad rentabilisent. Ilaq ad yettwarentabiliser. Donc il faut un EPIC, anda diɣenni ad yili un personnel qualifié, un personnel lɛali, ay xaṭer ula d la VAR ad tili deg-s, ula d la VAR ad tili deg-s, il y a des, amek i s-qqaren, des caméras, il y a aṭas n leḥwayeǧ, c'est des équipements, ur ilaq ara ad ten-fken i n'importe qui. Il faut pas, mulac ma xeṣren, ɣelq le stade-nni, ur yuɣal wamit ara. Donc, tagi d tamezwarut, tis snat, la gestion n l'environnement-ines, amek ara d-yettruḥu le public, amek ara yekcem ar din, amek ara yetteffeɣ, et cetera, et cetera. Takini tuḥwaǧ un établissement public industriel et commercial, c'est-à-dire ilaq ad yesfayday, ilaq ad yettawi, mačči am l'administration kan, ma terbeḥ terbeḥ, ma texṣer texṣer, ur s-d-tewqiɛ ara. Donc voilà d acu i d les PIC. Di tama-s, yesteqsa-d Ɛaziz Ṭahir, le DGS, yenna-d nekkni, déjà, nous avons appliqué un décret, il y a un décret n 2020, anda imi ara tfak une infrastructure akkagi, xeddmen-as, amek i s-qqaren, ttapplikin-as un statut particulier, d winna i fi d-yenna, yenna-d normalement kelfen yiwet de la société, la société akken isemma-tt-id normalement, qqaren-as le G, voilà, la gestion du complexe est confiée à l'EGCSTO, qui est chargée de prendre en charge toutes les décisions relatives à l'organisation de son utilisation. Atan amek i t-id-yenna, u yenna-d, normalement, à partir du match JSK Olympique Beqbu, pour le compte de la deuxième journée de Ligue 1, yenna-d, normalement, la JSK ad turar deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, akka i t-id-yenna Ɛaziz Ṭahir, i tettwalim akka dihina. Di tama-s, Lhadi Weld Ɛli, yenna-d netta, nekkni neṭṭalab ad ṭebbqen la décision du président de la République qui a remis la clé du stade à la JSK. Lmeɛna-s, netta ɣur-s, yenna-d l'infrastructure akini d la JSK, c'est son droit, d nettat ara yesselḥun l'infrastructure akini, am la DJS, am la JSK, est-ce que sɛant les moyens bac ad gérent annar akini? Au vu n wayen nettwali deg unnar umenzu n novembre, anda aṭas n leḥwayeǧ i yettxaṣṣan dinna, ssawḍen même la peinture, les gradins, c'est des bénévoles i ten-yuqmen. Ya, yiwen ilaq ad iruḥ s leɛqel. Donc, il faut attendre la mise en place d'un budget ara yefken i tkebbanit akkenni, umbeɛd ad yili un recrutement, u ad xedmen kac ḥaǧa. Donc voilà d acu ara d-iniɣ nekk, à mon avis, hein, tura yezmer lḥal ɣelṭeɣ. Donc Weld Ɛli Lhadi yenna-d, c'est le droit de la JSK bac ad turar dihina, u ad tciri annar akini, annar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc d tagi d l'information principale i fi bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini. Il n'y a pas grand-chose, win i d-iniɣ nniḍen. Donc les premières journées, atentad la Ligue de football tanonsi d acu akkit, anda rurant trebbuyaɛ, et cetera. Prochain direct, ad d-nefk akkit le détail ɣef leḥwayeǧ-akini. Uqbel kan ad nfareɣ, balak ad d-awiɣ awal ɣef CRB, ixesren ass-akini zdat l'AS Douanes n Mali, Bamako, ilmend n wass wis sin, préliminaire la Ligue des Champions. Texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, akken texṣer Lmuludya n Lezzayer diɣenni, ula d Lmuludya n Lezzayer texṣer, donc nettat iḍelli contre l'US Monastir, yiwen yiswi ɣer ulac, am CRB, am Lmuludya n Lezzayer xeṣrent yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'US Monastir, donc deuxième tour préliminaire, la Ligue des Champions. CRB texṣer contre l'AS Douanes, akken wen-t-id-nniɣ, di Bamako, donc le deuxième tour préliminaire, la Ligue des Champions. U CRB texṣer pratiquement en fin de match, ɛla ḥsab isallen i ɣ-id-yewwḍen. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ad nuɣal azekka, plus de détails s'il y a quelque chose, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. ar tufat.